Hi everyone, moi la viewers khan kiman jun ase, apni khan sob ke good morning janai di ase. Moi aji toh Shamator to Tuensang jabole ase, din bi eman bhal nai, eman cloudy ase. Hoile bi moi update kurina jabo, moi kute birai ase, kila jaga te birai ase na. Rasta kini ase, etu khan pura update kurina jabo toh sai thakibi koina moi la viewers khan ke janai di ase. Thank you. To kunuba lobole mon jaile contact hole sharing kuri dibo moi. Aru yate tu Wokha la special khan bishi ase de jo. He. He. Chili powder, wah, wah, wah. Eman bishi ase. Kunuba lobole mon jaile etu khan bi order kuribo pare de. Mas, sas sob pabo, pangas, rou mas, acha. Pura. Thik ase. Pura mas, pura all hotel ase. Acha. Bye bye. Bye. Moikhan rasta bishi chutu hobo para. Dimapur la bus ahi ase, hoile moikhan piche kurina jai ase. Etu Tuensang aro Kuthur majot te ase, toh gobi, beans khan, radish khan sob available ase. Alu, bacon, peppercorn, etu khan sob available ase. Mila toh. Gari bi phurta hoi jai rasta te para. Kudor village te ase de, etu bi. Etu Chessore road. Etu Chessore, Wire, Padumna do Zunheboto do yate para jai. Etu junction te ase, three way junction. Aro etu Tuensang road. Aro etu Shamator road, moikhan yate para ahishe. Moi etia toh Tuensang counter punchi loishe koina apni khan ke janai di ase.